Салам алейкум, играми килигзавайбур! И йикъалай жемятрин тӀалабунриз килигна, чна лезги хабарар цӀийи къайдада, михьиз лезги чӀалал акъудда. Къенин чи ахъаюна. Асари Дагъустан лезги чӀалал акъатна. Исмаилли райондиз 83 йис хьана. ТӀвар-ван авай лезги спортсменри патаривди кукӀунар тухуда. Гила ибурукайни гзаф маса хабаррикай са куьлуь дериндалди. СтӀал Сулейманан райондин куьмекралди чи еке алимни шаир Алкьвадар Гьасана 1080 йис хьунихъ галаз галкӀанвай суварин мярекатрин арада адан Асари Дагъустан лугьудай тӀвар-ван авай ктаб сад лагьай сеферда лезги чӀалал акъатна. И кӀвалах язва чи эдебиятдин къене лап вини дережадин хабар, вири лезги чӀал ва меденият хуш тир ксариз халисан гецӀи я. Асари Дагъустан Мавел тӀвар алай чап авунин идаради акъудна. Гьелелиг адан кьадар 50 ктаб я. Сад лагьай сеферда Асари Дагъустан Бакуда 1903 лагьай йисуз туьрк чӀалал акъатна. 1929 лагьай йисуз ам урус чӀалал акъатна. Таржума авурди Алкьвадар Гьасанан хва, чӀехи алим Али Гьасанов тир. 2000 лагьай йисара ам Стамбулдани акъатна туьрк чӀалал. Анжах 85 йис алатайла, ктаб алимдин хайи чӀалал таржума авуна. Аламат кӀвалах я хьи, гьа и йисуз СтӀал Сулейманан райондизни 85 йис хьана. ЦӀийи ктаб акъудун патал лезги эдебиятдин са шумуд илимдал кар алай касди кӀвалахна. Гьабурукай кваз Фахрудин Насрединов, Абидин Камилов, Майрудин Бабаханов. Чаз рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава и еке кардик кьил кутур вири инсанриз. Мад са хабар ава СтӀал Сулейман райондай. Райондин сайтдин малуматрив кьурвал, 18 лагьай цӀехуьлдиз хизандиз куьмек авунин юкьва сагъарзавай аялрихъ галаз Зулун гам тӀвар алай ахъа тарс тухвана. Адан мана-метлеб тир аялрин зулукай чирунар чӀехи авун, начагъ аялриз суалриз гьяркьуьдаказ жаваб гуз чирун, гъилерин тупӀарин кӀвалах хъсанарун. Тарс идарадин муаллимри тухвана. Мярекат физвай кӀвал пешералди, емишралди ва маса зулун шартӀаралди иер авунвай. Аялри зулукай суьгьбетар туькӀуьрна, къугъунар тухвана, кьуьлер авуна. Тарс лап шаддаказ кьиле фена, аялриз гзаф иер акуна. 24 лагьай цӀехуьлдиз Исмаилли шегьерда Исмаилли райондин 83 йис тамам хьуниз талукьарнавай гурлу мярекат тухвана. АлтӀушуник райондин гьукуматдин векиларни райондин тӀвар-ван авай ксар, медениятдинни маарифдин кӀвалахханар ва гьакӀни вири жемятрин информациядин такьатрин векилар квай. Чир хьун патал, Исмаилли райондин диб 1931 лагьай йисуз эцигнава. Алай чӀавуз адан агьалийрин сан-гьисаб 80 агъзурдилай пара кас я. Райондик са шегьер, кьве чӀехини 105 гъвечӀи хуьр ква. Райондин къене пара лезгийри Истису, Къележугъ, Къурбанэфенди, Сумагъли, Калага хуьрера уьмуьр гьалзава. 2009 лагьай йисан делилрив кьурвал, районда 8 агъзурдилай пара лезгиди уьмуьр тухузва. Мегьарамдхуьруьн райондин пара везифайрин юкьва республикадин дережада физвай акъажунра сад лагьай чка кьунва. Акъажунар Дагъустандин алакъайрин министерстводин тухвана. И юкьван кьиле виридалайни хъсан чӀехиди лугьудай тӀвар къачуна. Пара везифайрин юкь ахъайдалай кьулухъ гьукуматдинни чкадин къуллугъар вугунин къайда пара хъсан хьана. Агьалийризни абур къачуз лап регьят хьана. Къе юкьва авай 200-лай пара жуьредин документар вугуз жезва. 20 лагьай республикадин жегьил алимрин Гележегдиз кам, урус чӀалал Шаг в будущее лугьудай алтӀушуни 25 лагьай цӀехуьлдиз Махачкъалада вичин кӀвалах гатӀумна. Акъажунрин республикадин дережадик 170 касди иштираквал авуна. Абур кьве дережадин винел пад къачурбур, мектебдиндини райондин. Конференция физвай чӀавуз 16 хиле кӀвалахзавай тир: экология, физикани дуьнья чирун, химия, биологияни биотехнологияр, биосферани чи планетадин проблемар, информатика, фундаментал математика ва масабур. Конференциядин кӀвалах кьве дережадиз чара авуна: чин-чинал ва жув галачиз. Дербент шегьердин кӀелунин идарайри 16 кӀвалах къалурнава, гьабурукай 12-даз кьвед лагьай дережадиз рехъ гана. Дербент шегьердин жегьил алимри жуьреба-жуьре номинацийра лайихлудаказ экъечӀна. Абуру кӀуьд сад лагьайни призрин чка кьуна. Гила чун спортдин хабаррал элячӀзава. И йикъара Кипрдал Европадин жегьилрин арада залан атлетикадин акъажунар кьиле физва. Лезги спорт сайтди лугьузвайвал, амайбурухъ галаз Урусатдин кӀеретӀдик чи кьегьал Асали Абдулгашимовни квай. Ада лап хъсан нетижа къалурна, вири санал 281 кило хкажна. И нетижа гваз ада 62 килодилай тӀимил заланвилин дережада сад лагьай чка кьуна. Гила Асали 2006 лагьай йисуз Бразилиядиз дуьньядин акъажунриз фин мумкин я. Къе пака, 29 лагьайни 30 лагьай цӀехуьлриз Словакиядин кьилин шегьер Братиславада кукӀунрин V5 къайдада дуьньядин акъажунар кьиле фида. Чи тӀвар-ван авай кьегьал Жабар Аскеров Бразилиядай тир спортсмен Косма Александредихъ галаз чемпиондин тӀвар патал акъатда. Мад са чи тӀвар-ван авай спортсмен, гъутугъутархъан Хабиб Аллахвердиев, 66,6 килодилай тӀимил заланвилин дережада кукӀузвай, 11 лагьай фундукӀдиз Москвада Доминикан Республикадай тир Хулио де Хесусахъ галаз акъатда. Гьар гъутугъутархъандиз авайди тек са кумукь кьун я. Чна чи играми кьегьалриз гъалибвал гун тӀалабзава. Инал чна чи къенин ахъаюн агалзава, квез виридаз сагъвал гуй, салам алейкум.